liak borak. Alah, den dek elok. Tapo dak elok makan. Borek sakali. Bunyi durian, Bol. Ah. Ongko ka apo lah, apo dek mah. Alah. Yo, kalau bunyi durian kah? Kecek nak ngatang, lobek wang ah. Iyo lah, Tek. Copek, Bol, Bol. Eh, nak lagi makan apak ni, makan dah lah. Makan apak dah lah. Lagi pun sangat apak dah. Tenang. Eh, alah. Ah. Sapo nan masak? Ai lah, salah lenggo. Eh, salah. Anjing isi lo kuat nagori deh. Hah? Curi kat jamu ni. Apo ah? Ah, joli ongko eh. Oh, bujang. Hati lah saha lenggok saluang. Eh, tadi bujang aja. Mak! Jang! Oi, Buyang! Aduh, ah, apo lah? Ko saluang-saluang, ah. Ndak ado karajo lah. Tangguang saluang, Pak, dah lah. Oh, iyo, ko saluang ko rancak ko. Hah? Rancak saluang ko, ko. Mano cara, kah? Kape, Den? Mano, dah? Di mano? Eh, banyak buah. Ai. Kape, Den? Jadi, iko kuyuak yo gagah ko, ah, yo. Ini, jan salah-salah ko leh, Ujang. Ha? Talingo si togak kaduo, ah. Iyo, ko tu lu lidah, ah. Yo, ko ciliang. Ko ciliang. Wah. Ih, aku rancak saketek ko baik, ciliang. Saketek ko, ko? Saketek lah. Oh. Kuyuak rancak kuyuak ang ah. Dak situ je lenggok eh. Dak, den lah mau kuyuak ko ah. Ah, mau saluang. Ayo lah, lai. Lai. Ai, lai, lai ka tu pacin. Lai, gi, ko godang kuyuak lai, tu pacin dah. Lah. Cubo ajo nyin, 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 ndak tangguang buah, macam. Ndak tangguang buah lah. Tangguang buah dah. Ah, jadi. Agi dah saketek deh. Den ka bau. Oh, iyo, ko saluang ko, ampek lubang ah. Lah. Ah, tu, tu tengok tu ni, cah. Apo, buah ah? Ah, dari lakang, buah. Ah, lah. Lah, den. Ayo tadi lah. Den pikia-pikia nak ah, mangapo sabana kini ka? Iyo ngah, manuruik turak nan gilo ngapo kito mari mah ya? Mangapo kito turuik paja gilo ka? Kok nyo lomak lolok-lolok di muko angek paneh ka? Eh, aduh, aka, meh kurang aka paja tu kito turuik tu ah. Iyo. Tatabok rendong kito dek paja ko. Iyo. Kalau babulu dado paruik ah. Iyo, jangan. Ku dek manuruik paja ko ah. Lah balumik dado dek. Iyo. Nak tamani makan dah. Diam, diam. Liek tu ah. Nikmati se tu ah. Paruik lah lapa jak tako. Ko ujan bapaneh nan kito adang siko kan, cu. Payah-payah tomek sekolah ya, ya. Tomek sekolah leteng dia awak. An tomek apo, Bang? Penerbangan. Ah, penerbangan. Dia pelayaran tomek patang nang ah. Iko karajo awak bapaneh-paneh nang ah. Sabana di kantua karajo, ani pesawat karajo ang ni nah. Iyo. Pejabat-pejabat tinggi, jo cewek-cewek cantik ang nongkrong situ nah. Kok ndak di siko awak bapaneh-paneh jo urang gilo ko ah. Anak den dah di Kopa balayar kini ka Singapura kini mah. Gara-gara paja ko ah. Iko ado tu deh. Siko urang dah madah, eh. Eh. Eh, bunyi durian kito, leh. Oh, iyo. Ah, alah. Alah. Mak. Weh. Ado nan gilo, ya? Kak baju. Hah, batigo, ya? Ado turak, ya? Ai, turak, ya? Turak kau bagai, ya? Oh, iyo, Pak. Cek, cek, cek. Pak, cek gila. Nah, mambaca lah, kah? Cek, cek, Mak. Uya, iko paliang mano lah pernah ditanya. Oh, iko, ha? Eh, bola nagori deh. Kan turak lah. Turak ko, ah? Iyo, turak lah. Iyo, turak, ya. Iyo. Omo lah, kan? Ko ndak omo paliang mano, ah? Encau. Oh. Encau. Oh. Eh, Mak. Mangapo siko? Kuah, ngoni paja kuah. Paja kan turun jadi nyo lah lamo dek sakik. Saparuah je nah, saparuah je nah. Itulah, baru kato kona den luar, baru kami pikia mah duit tak kuah. Apo kami turun paja kuah? Eh, andi. Alai bola nak wari kalian nah. Itulah. Tengok kacamata tabaliak dah, ah. Sakik, Lam rokok kalian ko, lam rokok kalian. Ayo tu. Agiah, agiah, agiah rokok, Cang. Panari nak rokok, Mak. Panik, panik, panik. Ah, rokok, rokok. Bisuak jan dituringi ndak. Kalian taborendong bisuak mah. Ya, ado macam, Mak. Ah. Dunia lepas kan? Ndak ado pikiran. Oh, lepas. Oh. Oh, iyo. Ah, itu nan turin dah. Ah, sudah rokok. Aja ni oben urang, Mak. Kau idong le tu, kau. Wak apo kau? Ya, ya, irit lah, irit lah. Macam makan pulo idong lah tu. Oh, lu, lu, lu. Pandai marokok ka indak? Aja, aja lah, Mak. Jan cari api surang. Oh, lu, lu, Mak. Anggap aja dia cari kami. Oi. Ah. Lah. Kapai jadi dia kami. Ah. Kapai jadi dia kami. Jangan poilah, kelele. Nak joleh dia naik kami gini dah. Kami menikmati dunia. Ayo poilah, ayo poilah. Ayo, separuh lagi kalian cekek turak. Yo, taraso nikmat. Turik je lah, si turak je kalian. Lah, omo kalian nambah lo main. Senang. Ah, pe, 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 lagi, lagi, lagi. Alah, alah, alah. Alah, botu jalan kalian. Alah, botu lagi. Are you lost yet? Eh, dia lah, kuyak. Kuyak ke yo, payah pulo lah di. Tanduak lah ciliang urang dia. Tidak. Hah? Ini payah warna. Jauah. Kurang lah, yo. Iyo lo, weh, ah. Nak sah? Yo sah. Mungkin ambo kuyuan juo kawan tadi. Pondok, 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 lah, baranti lo. Ah, deh. Ka pondok lo. Tenang, tenang, tenang. Iyo, payah pondok ya, ya. Ah, iko nan kito tunggu, kong, ah. Iko, ah. Ya. Tu lah rumah-rumah deh tu, deh. Ah, iyolah. Iyolah. Deh. Pondok-pondok ya, Mak. Iko pondok iyo le pondok kah? Ah, iyo, nanti lo. Aduh, lah balubang. Hah? Aja dah salah, Mak. Lah. Aku jangan ayo, Miang. Itu lah, nah. Ayo, ayo. Empat ayo kuyuan je lo. Ayo, lo. Ayo. Kuyuan ko ya, dan bawa jadi takik ke berat, ya. Lah. Teleponik ado saya, Mak. Jauah poran dio. Iko nak tolok ang isu, eh. Ko mau lokang ni kah? Eh, jangan, eh. Eh, ko rancak ko saluang yang. Ah, cubo lah ambiak. Ah, jadi, dah nombui. Ah. Bila ka saha. Weh, saha ompek lubang, ah. Huya! Ai. Api, Ujang. Iko yo kelor-kelor ni dulu ni. Dah awak ni mangguak no. Sebulan tu. Dah rancak saluang, Dang. Ko saluang ko, kicik samaran saluang iko. Wah. Yo. Oh, mul. Yo. Yo. Ah. Apa pasti tu kan, lah 2 jam satangah nunggu siko, ah. Pasti. Pasti, mah. Ko lah litak porik dah sudah. Lama ai litak. Takut lah litak nampak ni. Lah ado batang durian ang, ah? Ai. Mano? Baliak ka nah. Eh, di baliak etan. Iyo. Tu ngapo siko? Nanti ponek. Nanti ponek, yo mangecek lah nak tadi. Turuik kan lah. Tak turuik kan? Ah, turuik kan lah. Jadi nak kato nak gawat dah nah. Ayo, jalan lah, ke? Ah, jadi. Ah, alah. Dia buang jangan lah nak. Ah. Jam itu, ah, tu ponek dah nak. Jauah yo, yo. Dakek lai. Oh. Asa nak goreng jalan, eh. Tenang. Nampak ucuik, eh. Tenang. Oh, iyo, ah. Tu, eh. Tahu tak dah? Ketek dah, dah. Lah, tu lah. Alah, awak suruh bebek. Suruh lah, dah. Ya. Ketek dah tu. Ah. Koyo, Mak. Ikut tu dia nak kah? Anak kadang. Ih, batang nak kodang, ah. Mano buah durian ayo? Yo dak ado, Mak. Ten nak, batu ni yo longko ni, suliang. Nak ado nampak buah den dah. Yo dak ado, Mak. Ni siapo mangecek dia? Onga deh. Ni si Jelik kan kamari. Yo. Tu ambo lah, den. Iyo. Jadi baru tu lah manjadi kalau ponek kaki nan siriang. Durian nak lado daun ni dimakan. Cakap lai. Oh. Nak kayo pajaran durian. Yo, kok lobik lah. Dak bungo lai. Tengoklah tu, ah. Tu, ah. Nampak mak bilang tu, tu, ah, tu, ah. No, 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 no. Tu, tu bungo nak buai namo itu, beda buai bungo sudih. Nak kuciko nak kawak ni dah. Apo tu dah? Kau mandi kau nak pulang dah. Awak liek lah. Dan durian tu nak buai kecek. Anu durian nak buai durian ah. Ah, tu nak lomah yang dan yang. Woi, woi, woi. No, no, no. Woi, lomah. Jalan kau tu lah. Pulang lai. Pulang kicuah. Aku lihat dia ni sorang. Aku yo pulang eh. Aduh. Iyo, nafek nek sejang lera ni mah. Oh, urang mancaliakan eh. Alah. Ah, tarimo kasih dunsanak sadonyo nan lah manonton, nan mansubscribe, nan lah mandukuang channel kami. Ah, yo itu. Ah, kalau nan alun mansubscribe, ah, subscribe lah. Yo. Ah, itu nan paralu dek kami, eh. Ah, upah ciek itu nan paralu dek kami, eh. Ah, tu ah. Buliah kami labiah samangek untuak mamvideo salanjuiknyo. Ah, tu ah. Ah, kok lah, kok share ka, yo paralu lah, ah. Iyo, jikok suko jo video kami, bagi-bagian ka urang. Kok pongah ke, kok ka gaek, ka kakak ke, kuncu, madang ke, madang. Ketek, ah, sapo e lah. Bagi video, caliak video ko, kok rancak eh. Kalau rancak tu apo cek kami? Ah, tu. Ah, tarimo kasih sanak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.